Dios, ¿qué hago? Yo aquí, en esta tierra, en este mundo, Dios. ¿Qué hago yo aquí? Sirviéndote esclavo, muy de puta indio, brujo además. Si este ser monstruoso, a la hora de conducir al suceso, no la cosa. ¡Ríete, ríete, ríete! ¡Endriago, quimera, en mi país ya te hubieran empalado! ¡Ya hablo! Porque soy más humano que vosotros. Porque tengo un mundo, aunque esté perdido, aunque sea un náufrago. Tengo un mundo y un dios. Le doy un deum. Creador del cielo y de la tierra. Porque vosotros también os ha creado Dios. Me llamo Álvaro Núñez Cabeza de Vaca. Tesorero de su majestad Carlos I de España y quinto de Alemania, señor de estas Indias. Y esto son las Indias. Yo soy de Sevilla. Y esto es el suelo. Y aquello el cielo. Y esto una mata. ¿Y qué más? ¿Y qué más? ¿Y qué más? Y esto es arena. Arena. Y más allá, el horizonte y el mar. La mar. En algún sitio. La mar. La mar. Estaba la mar en calma, la luna estaba crecida, moro que en tal siglo nace, no debes decir mentira. Siendo yo niño y muchacho, mi madre me lo decía, que mentira no dijese, que era grande villanía. Por tanto, pregunta al rey que la verdad te diría. Yo te la diré, señor, aunque me cueste la vida. Si tú quisieses, Granada contigo, me casaría. Daréte en arra y dote a Córdoba. Y a Sevilla, casada soy. Rey Don Juan, casada. El moro que me
me tiene. Muy grande bien me tenía. Me tenía.